Poissons frétillants tels des squelettes témoins à charge, sur les bancs de vos tribunaux où nous sommes perpétuellement jugés. Non pas d'après l'énormité de nos crimes tels qu'en soi les relèvent nos soi-disant doubles centimètres communs, mais d'après leur couleur. La couleur étant fantaisie changeante de l'humeur et des yeux. Il n'est même pas permis aux accusés déjà rôtis que nous sommes dans le four à température non réglable de vos verdicts, d'espérer après l'inévitable condamnation une garde-robe de seconde main. Dans les murs de vos prisons limoneuses, vos villes à étages, vos boîtes à chancre, vos fiertés, une garde-robe miraculeusement expédiée d'une autre planète. Il ne nous est même pas permis d'espérer qu'un mécanicien de fortune traque la mécanique déréglée de nos vertiges et la remonte selon les données compliquées de vos techniques avec un grand T comme dans tuer, c'est-à-dire nous tuer. Entreprise salutaire au temps où nous vivons, où sans savoir qu'ils se font ainsi attraper à trop bon prix, les enfants de la mer refusent, dit-on, d'attacher les enseignes vraiment lumineuses de l'an 2000 à leur cou, à leur queue, pour se chercher dans la tourmente générale du monde. On m'objecte que j'exécute trop sommairement les officiels héros de notre histoire au poteau de ma fureur. Pourtant, je ne sous-estime point les caras splendides du goupillon qui a servi à nous bénir. Je parle de ceux qui ne brillent pas dans les manuels, ceux qui ignorent donc la bouche joyeuse de nos écoliers, si au moins nous pouvions les retrouver dans le ciment futur de nos maisons et pas sous nos talons, parmi les bois, les clous, l'ivresse des ornements de parade 1804, vanité du propos comme nos feux d'artifice d'étoiles, de rire, de chant au clair de la lune, avec mon ami Pierrot, Bouki, Malice, Tézin, beau poisson de légende. Et l'oranger qui monte jusqu'au ciel, on dirait un ciel inhabité. Qu'en pensez-vous? Nos feux d'artifice de douleur trop ouvertement exposés en vitrine pour ne pas être authentiques. Contrairement à vos soldats déteints parmi les joujoux de vos citoyens naturellement gâtés, chouchoutés par le Père Noël généreux de vos inventions, vos soldats aux mains propres, vos autres soldats, ceux qui défendent bien sûr leur drapeau chez eux ou ailleurs, cela n'a pas d'importance, cela ne joue aucun rôle sur le pouvoir destructeur de vos balles, votre napalm et vos gaz. Ça décompose mêmement, tandis qu'à la télé, sur une chaîne facilement trouvable, un speaker présente, par anticipation, mais sans aucune erreur grammaticale, le reportage du massacre de nos lois dans les laboratoires modernes, car il est de notoriété publique que les genoux des enfants de la mer restent collés, en pure perte, devant la puissance des esprits. C'est admis. Dans tous vos ouvrages de logique, dans tous les faubourgs de votre raison, que la bave de la femme enceinte, de vos œuvres invoquant main jointe sur le canon braqué des saints vierges miracles, sauvez-moi, ne provoquera jamais votre ruine. Ni votre rime, ni le banquet. Celui que nous donnerons à nous-mêmes, celui qui célébrera la venue de notre arche reconstruite, le renouveau, celui qui prend forme déjà dans le métal riche des mots. Négociation, Jean-Claude Charles. J'ai décidé que j'allais lire quelques amis. Il y en va Loudoba. Aïbobo solé, mango ilan, kiskeya grave. Pritem boyo, pritem soupi. Voix pagaya, route la malouk. Bien piquant, pas bon piquant. Pritem boyo, pritem soupi. Défait en te dit, pied calbas nan vie ou patimo navadra ka flanqué à genoux. Aïbobo solé, mambo ilan, kiskeya en sang, pas ouais blessé. Mambo ilan, filé coulinou, pas ouais la en tortillé, pas ouais la nan mera. La ria malade, mambo solé, la ria malade. Je dis Nema. Prologue 1 heure. Il est 1 heure. Je me suis donné en pâture aux chiens.
Comme tout martyr aux plaies ouvertes, je me suis laissé pourrir comme une gangrène. Mais les chiens ne sont pas bêtes fidèles. Ils n'ont pas su sentir l'odeur du sang. Je parle du lieu de l'inconnu. Inconnu parce que silence. Je parle de ce lieu où je est un verbe au même titre que les autres. Un lieu de besoin, de souffrance, qui n'a pas à défendre son droit d'exister. Une plaie payante qui, si elle pourrit vite, pourrit bien. Mélissa Beralius. Merci beaucoup Jean-Pierre. On va enchaîner avec Mehdi Étienne Chalmers qui a publié 3 recueils à partir du mensonge chez C3 Éditions, Jaillir est la solution chez Atelier Jeudi Soir et le dernier Mer libre et autres lieux imaginaires chez Le Temps des Cerises. Bienvenue Mehdi sur la scène de la Vertige. Pas grand-chose nous guide. Me guide l'esprit animal, rien qu'animal, rien qu'humain. Me guide l'esprit de machine, rien qu'horloge froissée contre la mort. Me guide l'esprit d'aventure, au connu, nul n'adhère en mémoire. Et un esprit d'amour, je veux vous découvrir. Ici même et ce monde, je veux tous vous connaître. Toute une forme qui broie ma présence dans l'afflux de la foule saline, son désir, je veux vivre, vous veux. Je veux vous devenir nité, tapis, dans la conquête de mon espèce, vol migratoire, balai de liesse vos gestes affairés de survivre. Dans cette intelligence pathétique du barbare, et qui m'entraîne et qui menace de me laisser derrière, je vais la suivre. La vitesse, n'importe où. La lumière m'attire, mais l'ombre protège. Dans l'ombre protège la déjection neuve de la punaise et du moustique. Elles aimantent le souffle, nées des étuves noires la nuit, les rats et les ravets, l'épouvante et la griffe. Mais la lumière attire les près d'être oubliées, les vertueuses, ferventes, les abeilles amoureuses. Et que l'homme aime et que moi j'aime en liberté au point du jour, où la ruche ouvre sa populace d'émotions animées, comme ce voile d'avenir jaune et noir sur le corps du marchand de sorbet au sirop, qui vous rend dessus, léger, léger, en dessous de vos pieds, vous touchez, caressez, vous percez, la parole vibrante des sœurs. Comme l'abeille de Galman sur une boucle de Lovana, comme l'abeille de Phocide sur la bouche du Citarède, comme l'abeille dans sa fouleur sur la paupière de Sainte-Anne, et dans Mostaganem al-Basra possédé d'un éternel orient sans boussole, Oranie, Ponsondé, Osogbo, Abricot et Chantal. Tel un tailleur dément couperait des membres pour habiller ses toiles, le serpent dans le ciel s'étifracte le jour. Sur la colline après la pluie, les enfants sortent. Le doigt se tend pour être libre et courir vite, aller vers l'autre, vite aller, la vitesse que nous voulons quand le tyran fait tirer sur la foule, que nous voulons quand le bâton du petit flic descend sur nous, que nous voulons quand le cercueil du frère d'armes entre sous terre, quand nous jouons la godélie avec la vie, le corps se penche. Le doigt se tend pour être libre et courir vite. Quand nous rentrons légers, quand nous rentrons d'école fatigués, et qu'on ne pense à rien qu'à manger et maison, perdus dans l'homme, perdus dans l'air, et nous rentrons. La bouche pour boire au nectar, le dard pour vous planter au cœur et les ailes, pour porter le désir de la fleur à la fleur. Nuptial, mon chant, tu me lèves, je danse. Et ma moelle épinière, ô ma vie, tu me montres ma chair aux tomates de grâce.
et mon âme, mon rêve, ma moitié qui me fuit. Tu aspires à l'image immobile, promesse si noire. L'épithalame nous hypnotise et nous achève dans la morsure la colonie d'assoiffée renaissance. J'aspirais à cela, devenir Simidor, l'ouvrière obstinée du poème, mais sans jamais l'atteindre. Car regarder les hommes, leur porter la chanson qui leur parle ou ne leur parle pas, n'est jamais apporter une offrande acceptable pour la complainte des pouponnières qui ont la faim pour cœur battant. Place Karl-Brouwer, ils étaient là. J'écrivais le poème au poète. Une place à poète pour écrire un poème. Un adieu au poème, un adieu à la vie. Qu'est-ce écrire, sinon toi, t'exfiltrer de ta vie vers une autre des leurs? Qui m'eût vu ce soir-là, aurait vu se déplier de bêtes apeurer le cloaque et s'ouvrir les pétales du secret parfumé. L'homme cherche sa meute insensée, mais prend peur à y trouver ses frères. Place Karl-Brouwer, ils étaient là. J'écrivais le poème au poète, la bouche, le dard, c'en était trop. Le miel, c'est pour l'espoir. Plus delphique, plus vrai que les fécondes butineuses, se souvenant de la fleur pour la route, mes ravets avérés, apprenez-moi la rage. De vos cuirasses sépia souples, délicatesse de la terre cuite, vous, vivante cité souterraine, vous qui errez de tous côtés, vous qui mangez le mouvement, les avalasses de braises ardentes, vous voici sur ma main, mon oreille, ma bouche, le cadenas du vertige, les dents. Nation génitrice, montrez-moi le chemin qui vous mène sous terre, caravane de boue. Nous défierons le sens de l'absurde levé sur le jour. N'ayons pas une reine, n'ayons pas colonie, ne servons aucun dieu, n'en répudions aucun. J'ai souvent, moi, voyagé seul, croisant parfois un temps très court quelques voisins de route en selle. Les arts qui me parcouraient alors, harpant de main grise de la fleur chauve-souris, à l'ombre de mes sourcils fermaient les ailes pour couvrir d'une nuit que les félins ignorent. Ça me change de suivre l'avant-garde à l'arrière et de faire ce chemin qu'on me donne. Autrefois, même assis, jouant aux billes, aux osselets, entouré des rires parfaits du bonheur commun, je voyageais seul, je faisais mon voyage caché. J'entends répondre la multitude qu'on ne voyage jamais seul, que nous vivons tous ensemble. Mais nous aimons souvent explorer prudemment dans le noir, doucement, parfois seul, pour découvrir, redécouvrir, pour subsister, pour conquérir et revenir auprès des autres. Ils ne sont jamais loin. Leur raconter l'histoire que nous avons vécue. Je voyage à l'arrière. Du cortège martial, je suis le pas, glanant à peine du paysage, autre chose que le cul de mes guides. Notre colonne forme un monstrueux mille pattes qui ressemble à des tripes. Nous, les êtres rampants, bien d'avant le déluge, nous allons vite, vite, vite. Nous allons, en besogne, je les suis, mes amis. À la trace et surtout pas à pas à l'odeur, à travers 4 ou bien 5 continents, archipels par douzaines, et puis 3 bras de mer, de fissures en brèche, de percées en galeries, de crevasses en fossés sur la route sournoise. J'ai volé des images aux latrines. Il y a descendre en rêve, il y a descendre en vrai. Il y a passé d'un coup, jeter coup d'œil. Il y a l'apnée dans l'univers à neuf qui accueille l'errant avec amour et cruauté. Ce ne sont pas les mêmes choses.